Bojim se svitanja, snežnog jutra u proleće, dugih praštanja, suvišnih reči, zadocnele nežnosti. Bojim se svitanja, zaludnosti novog dana, neostvarenih želja, izneverenih nada, neuslišenih molitvi. Bojim se svitanja, zorom se i snovi rasprše, uzdasi utihnu, damari otupe, pogledi usahnu. Šta tada ostaje od snova? Samo košmar, razasuta tuga i miris prohujale ljubavi.